Jan Mai Kawng myi mu jawng kaw na, jawng up lamung Gam Hpang re ai. Ya, myi mu jawng a lam hpe hku na tsun dan mayu ai lam gaw, anhte Myitkyina Hkristan myi mu jawng hku nna, myi mu ai ni mahkra hpe makam masham n ginhka ai, amyu mung amyu hpan n ginhka ai, yawng hpe hkap la nna, laili laika hpaji sharin ya ai, lata hpaji ni sharin ya ai, hkum hpan ai, massage zawn re sharin ya na, shalat ai, shapan ai magam bungli galaw ai, kung kyang wa ai ni hpe matut na bungli jaw ai magam bungli hpe anhte galaw taw nga ai. Myitkyina Hkristan myi mu jawng nnan hkaw wa shaloi, anhte Jinghpaw mung law na, kawsi uhkahta, salang Hkau Yu Hka kaw na, Sara Kaba U Ting Ri hte shan lahkawng sumban rep di nna, anhte jawng hpe hkaw hpang wa ai re. Dai jawng hkaw ai shaloi, ngai gaw jawng ma nnan re ai, sak gaw 18 ning jan re sai. Rai timung, ndai dram naw kaji ai, ndai dram naw kaba ai. 18 ning jan kaw na dai ni du hkra ndai dram sha re ai. Karai Kasang shadawn da ya majaw, rai ma, anhte jawng ma ni marai sanit re ai, dai shaloi la ni, yawng ra ni du ma kun chye ya ngai sha ngam taw sai. Rai yang gaw, anhte Myitkyina myi mu jawng shing rai mahkam ma hku na gaw, myi mu ni a hpaji lam, shamai shatsai na, sharin achyin na, jaw lu jaw sha na, shagu jahpun na, shawng lam hpe anhte ndai zawn e na, galaw ya taw nga ai, rai nga.